Musaafirlerimiz doorudan baaladılar kendi yaşamasını muzıkaylan, çalgıcılık uurunnan, öndercilik uurunnan. Hem dä geldilär bizä Kazayak, Kıpçak küülerindän. Nedän? Şindi siz dä annayacınız. Bizimnän birliktä kendi eni sabaını çekettirer Georgiy Konstantinoviç Danacı, Şen ava halk muzıka orkestrusunun başı, angısı Kıpçak küüyündä çalışêr. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Hoş geldiniz bizä. Saa olun, saa olun, ani çaardınız. Hem dä bizimnän Vladimir Topal, bu halk orkestrunun en genç çalgıcısı, daulcu. Dooru mu? Sabaanız hayırlı olsun, Vladimir. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz siz dä bizä. Herzaman sevineriz, açan küülerdän gelerlär bizä insannar, angılarını biz artık tanıyêrız, kimi oluşlardan, angıları artık andırêrlar bizim dä küçük vatanımızı, olsun respublika uurunda, aşırıda. Çünkü var ne annadasınız, var büük izmetlär, var ne için insanı da tanıştırasınız kendi çalışmanızlan. Başlasaydık sizdän, Georgiy Konstantinoviç. Şen ava halk muzıka orkestrusu. Nesoy bu orkestru, ne zamandan kuruldu? Bilerim, ani kimi evolüţiya da oldu onda istoriyasında, kimi adımnarı yaptı, diişilmeklär oldu. Büünkü gündä bu orkestr neylän yaşêêr, neylän anılêr? Bu orkestranın duuması 30 yıldan çok uje. Bän etiştirdim bu orkestrada taa. O adamnar uje yok. Bizim orkestrumuz çeketti 2016-cı yılda, adı Şen ava. Biz onun adını koyduk. Taa ileri Altın başaktı orkestranın adı. Şindi, büünkü gündä? Büünkü gündä şindi Şen ava. Gözäl bir laf birleşmesi, Şen ava. Şen avayı gerçektän orkestr kurêr, açan çıkêr sţenaya, açan çıkêr publikaya? Biz bu işä biz sootvetstvuvat ederiz. Biz her kerä şenliktäyiz, her kerä savaşêrız şen olmaa, insana deyni yapmaa şennik. Muzıka kompoziţiyasını, angısını en ilk programanın çeketmesindä sesledik, Vladimir Topal çaldı, ama bütündän orkestrunun çalmasınnan oldu bu kompoziţiya sizin nomerinizdä. Bakêrım, ani sţenadan kaarä insan, diil insan, kultura çalışannarı başladılar pandemiyadan ileri dooru çıkmaa taa dışarı da küçük kliplär çıkarmaa. Bu bir örnekti. Sıkılêrsınız mı sţenada, açan deyecez, bekim yok yortu, bekim yok sebep insan toplamaa sţenada. Onun için çıkêrsınız dışarı. O sizä bu takım kliplär, bu takım nomerlär, onnar taa çok yaşêêrlar. Pandemiya vakıdında bizä razрешаться olmadı. Diilsä bizä bütün Gagauziya, bütün dünnedä, ani toplanmasın kişi. Da biz çıkardık dışarı, ani insan görsün, televizionda, radioda seslesin. Ani bu yaşamak, biz lääzım işleyelim, biz lääzım gösterelim. Da o beterä çıkardık te kıra. Yapardık klipleri, ani insana deyni. Oradan sora bu örnek alem ilerledi. İlerledi. Büünkü gündä yapêrsınız mı bu takım klipleri? Dışarıda hava gözäl, bizdä natura var, aaçlı, gözäl erlerimiz. Yapêrız, yapêrız. Burada orkestr sanki taa serbest oynêêr, diil mi? Taa serbest duyêrsın. Sţenada hep birazcık sıkıntılı, bana kalsa, ama burada... Nesoy sölemää, sţenada diil sıkıntı, bän uje 34-cü yıl kultura uurunda. Bän sıkılmêêrım, bän sınaşık o sţenaya. Hepini dä üürederim, te gençleri dä üürederim. Bän sıkılmamaa, şen, insan bizi lääzım görsün. Suratımızı hepsimiz şen, nestä. Sıkılmêêrız sţenada da, sokakta da, bir erdä. Büünkü gündä Şen ava neredä kendisini gösterer? Angı publikaya kendisini teklif eder? Her türlü publikada biz gezeriz, bütün regionda, Gagauziyada çaarêrız bizä. Şindi bir ay geeri geldik Bolgariyadan. 1-ci, 5-ci iyündä bulunduk orada. Orada neydi? Побратимы küüyü, Kıpçaın, Kıpçak, General Kantarcı. Gittik Troiţada, bizi pek islää. Bizi bilerlär orada, uje bizi karşıladılar gözäl. Onnar bizim kardaşlarımız. Biz tanışêrız. Yortuya gittiniz? Yortuya gittik, bir выступление yaptık orada. Orkestr "Şen ava". Büünkü gündä ne soy sostavda, ne soy muzıkacılar oraya gelerlär, ne soy instrumentleri geliştirersiniz kollektivdä? Bizdä saksofon, truba, davul, klavişnıy instrument, akkordeon. Var solistimiz, var solistkamız, genç uşak, taa şindi başardı şkolayı. Kimin için lafeder? Kimi söleeriz? Mariya Topal. Mariya Topal. Onun bir nomerini siz dä getirdiniz, paylaştınız. Maşenkalan biz taa ilerdä vardır tanıştık. Bizim studiyamızda bobasınnan, o çocuksunnan bir erdäydilär. Vardır, gözäl avalar teklif ettiydilär. Bir nomer getirdiniz, onu da bir siiredelim. Siiredelim. Bakalım. Gördük hem çalgıcıları, hem solisti. Bütündän açıklasınız, Georgiy Konstantinoviç, kaç çalgıcı sizdä, hem dä solistlarlan ne baalı, ne soy repertuar kullanêrsınız kendi türkücüünüzdä? Bizdä altı çalgıcı. Vladimir Dmitriyeviç saksofonist, bän kendim trubaylan, Boris Afanasyeviç Kalçu Valkaneş dolayından o klavişnik. Vladimir Vladimiroviç davulcu. Vasiliy Georgiyeviç Popov, o da akordeonnan. Bizim kolektivimiz hepsi Kıpçak küüyündä işleeriz. Hepsi gelmä. Kazayak küüyündän, Taraklıdan, Valkaneştän biz toplanêrız. Repetiţiyalar yapêrız, repetiţiyalarımızı işleeriz. Solistlär te Mariya Topal, genç bir uşak. İ Födor Kopuşçu. O te bir bizim orkestrada o bir kıpçaklı. Bizdä kalanı hepsi aşırıdan. Ama ne gözäl, o zaman orkestranın var büük paalılı, açan başka-başka erlerdän muzıkacılar toplanêrlar da bir işi götürerlär kultura uurunda. Şindi geçecez halizdän Vladimira. Vladimir Vladimiroviç, gözäl sölediniz. Vladimir Vladimiroviç, davulcu bu orkestrada çalışêrsınız. Birazcık kendiniz için annattıı zaman, muzıka aylesindän çıkmaysınız. Da, dooru. Neredä üürendiniz, nelär başardınız? Bän üürendim Kazayak küüyündä, liţeydä uje. Ama muzıkaya katıldım bän taa küçüktän, dediniz. Ayledä bobam, hepsi muzıkaylan zanaatlanêrlar. Taa küçüktän her gün evdä muzıka. Hepsi beener bunu bizdä ayledä. Bän, neysä, oynêêrım taa başka muzıka instrumentlerindä dä, üürendim muzıka şkolasında. Saksofonda oynêêrım. Davulda becererim, oynêêrım orkestrada bizdä davulda. Beenerim bu işi, bendä olêr. Georgiy Konstantinoviç, bän bilerim, ani orkestra olsun, ansambl olsun, açan muzıkacı becerer birkaç muzıka instrumentindä kullanmaa, onnar büünkü gündä söleerlär mobil çalgıcılar. Lääzım olası bir kimseyi diiştirmää, kullanacek başka instrument. Ölä sorumnu bölä muzıkacılar bizdä. Var ölä dä oldu. Çalgıcılar. Da, var ölä dä oldu, açan etmedi. İli kimsey başka erä gidärdi, hastalandı. Da, zamena. Onun erinä işlärdiniz. Acaba te bu muzıkacılık tarafı ondan çektiniz siz, damarı mı çektiniz? Bu genalar mı, bu ne siz seversiniz? Osa da taa çok, ani ayledä muzıka işidärdiniz, sevdiniz dä onunnan geldiniz büünkü gündä bu uura? Bana kalsa, ani taa çok damarı çekmişik. Neçinki diil ani bän beenerim bunu prosto ili beni nesoy hadi etsinnär bu işä, ama bän kendim dä pek havezim bu işä, bu içimdän. Orkestrada kaç vakıt şindi çalışêrsınız? Orkestrada bän çalışêrım uje 4 yıl. Pek beenerim bu işi. Hem isteerim taa ileri dä zanaatlanmaa bu erdä. Siz en genç çalgıcı bu kollektivdä. Da. Acaba taa büüklerin arasında bulunmaa, bu sizi birazcık sakındırêr mı? Osa örnek alêrsınız, onnarın ardına mı çekilersiniz? Sakındırmaa, sakındırmêêr bişey. Hepsini bilerim, hepsimiz biz birliktä. Taa çok savaşêrım almaa örnek hepsindän. Hepsi taa büük, hepsi opıtnıy. Alêrım örnek dä üürenerim taa çok. Gençlär, açan bulunêrlar bu takım, deyecez, kollektivlerdä, onnar savaşêrlar üürenmää, dooru sölediniz. Ama var umudum, ani büüklär neredäsä üürederlär, neredäsä dooru kritikayı kabledersiniz, nasaatları üüretmeyi alêrsınız, kabledersiniz, osa da birazcık aykırı geler. Olêr kritika da, bunsuz bir er yok nicä. Nu, seslenerim, savaşêrım seslemää nastavnikleri, ani iş gitsin taa islää, ilerletmää. Georgiy Konstantinoviç, gençleri büün almaa orkestra, bu takım uura, deyecez, zor mu? Çünkü onnarı lääzım üüretmää, onnar okulda başarsalar muzıka okulunu, çok lääzım işlesinnär yıllarca, deyecez, sizin uurunuz gibi deyni büüsünnär da üüsek uurda. Çok, çok zor şindi молодёжу привлекать etmää. Bu çocuu nicä tutêrsınız orkestrada? Muzıka uuruna. Bän çoyunu привлекать ettim. Bu çocuk, bobası çalgıcı. Bobasınnan da çok biz işledik. Onda da bän nastavniktim. Uşak zevet etti, bu желание muzıkayı sıklan muzıka uurunda заниматься olmaa, da o havezlän geler, onda olêr. Büük havezlän geler, te bän onu kimär kerä baarışêrız, kimär kerä olêr hertürlü. Göstererim, nesteerim, davulda üürettim. O şindi yılsayı bizim Gagauziyada o. Moldovannık uurunda biz gideriz, o benimnän geler davulcu. Düünnerdä. Beener bu işi. Herbir uşak büünü yok nicä, nasıl sizä söleyim. Büün молодёжь taa çok kompyuter, telefon, nesä, gelmeerlär bu uura. Bän var gittiim şkolada, te taa Kazayakta işlärkän şkolaya gittim, gelsinnär. Bunnara bu çekilmeer. Onnar başka türlü bakêr bu işä. Ne lääzım olsun insanın içindä, ki çekilsin muzıka, diil sade çekilsin, ama tek kalsın orada, yaşasın onunnan? Haves mi sade? Haves, haves, istämäk, talant. Canından lääzım çeksin bu iş. Canından, içindän lääzım o sert, sendän sen, nesä, ani bän isteerim bu işä. Var talantlı uşaklar çok. Onnar büün современный мир, onnar bakêr telefonnarda, YouTube, nesä, da çekilmeerlär bu işlerä. Ha, kaybederiz çok, çok talantlı uşakları. Ki bu beter. Vladimir, siz Kazayakta yaşêêrsınız, çalışmaa gidersiniz Kıpçak küüyünä. Burada bu da vakıt alêr. Taa üürenersiniz, taa muzıka okulunda gezdiniz. Nasıl hepsini bir erä toplayabilersiniz? Biraz zorca geler. Nu, toplêêrız bir erä, savaşêrız. Orada da, burada da. Şkolayı da diil lääzım unutmaa. Orada da üürenerim İslääteşin liţeyda. Kaldı iki yılım. Başaracam da, uje başlayacam düşünmää, nereyi öteyä dooru. Acaba öteyä dooru yaşamanızı hep muzıkaylan mı ilerledeceniz, osa bir başka zanaat alacenız, bu da bir hobi olarak mı kalacek? Düşünerim, ani alacam başka da zanaat, ama muzıka hep kalacek üreemdä. Olacek ikinci hobi. Hep bunu brakmayacam, точно. Biri birinä engel etmeyecek. Da, bu dooru. Bu da dooru. Georgiy Konstantinoviç, çıkêr, ani siz ikinci soyu Topal aylesindän büüdersiniz muzıkacılık uurunda. Bobasını Vladimiri, şindi uşaklar giderlär. Bu aylä için birazcık sölediniz. İki-üç lafta. Bu aylä bana yakın. Bän onnarın eniştesi. A, taa Senselä dä gelersiniz. Senselä. Bän onnarın eniştesi. Volodya, Vladimir Dmitriyeviç, İvan Dmitriyeviç, benim plemänniklerim, o da benim plemännikim. Da biz çoktan biraz hep muzıka uurunda çoktan. Bakalım, açan Senselä bir kimsey işleer bir erdä, bir kollektivdä, onnardan iki o kadar, üç o kadar sorumnuluk ta olêr. Ölä, ölä, dooru. Dooru mu? Dooru. Şindi birazcık sizin için lafettiynän. Siz çok yıl işlediniz, başlattınız kendi çalgıcılık uurunuzu Kazayakta, Duygun kollektivindä. İlk adımnarınızı tutêrsınız mı aklınızda? Pek islää tutêrım aklımda. Pek. Hep trubadan başladınız işlemää? Bän ilkin, şindi annadacam, bän gittim ilkin Dom kultura. Ayırdım truba uurunu, sora postupat ettim Sorokaya культпросветучилище. Bir yıl orada üürendim. Sora beni aldılar Armata. Armatadan geldiynän восстановиться oldum genä училищемä dä. Beni brakmadılar üürenmää staţionar. O zaman Sovet Birliindä 87-ci yılda председатель колхоза давай geeri. Yok kim götürsün işi. Sendä çetin semya, benim aylem bütün muzıkant. Boba, dädum, bobam, batüm. Bekim bilersiniz, İvan Konstantinoviç Danıcı Sevda ansamblindä. Da. Elin olsun topraa, o geçildi bizdä. Olacek şindi iki yıl. Da bän geçtim заочное отделение. Da aldım 20 yaşında orkestrayı üstümä. 20 yaşında? 20 yaşındaydım, armiyadan geldiynän. Bu büük cuvapçılık. Başka yoktu kim olsa, ani sizin... Vardı, ama o zaman bobam da muzıkanttı, batüm da muzıkant, kakular da, Lida kakum, Fedora kakum, Manuş kakum, hepsi muzıka meselesindä dä. Vardı kim tuttursun, yardımcı olsun sizä. Bütün var biz, şindi annadacam bän onu da, семейная династия bizdä var, taa Sovet Birliindä. Kaçıncı boyda siz bulunêrsınız dinastiyada? Bän beşinci uşak. İvan Konstantinoviç te rahmetli, batüm, en büük. Sora te Lida kakum, Fedora kakum, Anuşka kakum, bän dä beşinci çocuk. Biz beş uşak. Da te taa Sovet Birliindä, taa yoktu Gagauziya как такового. Da biz, o zaman topladıydılar bizi семейная династия. Danacı muzıkantlar. Komratta, Kişinövda. Sora 89-uncu yılda biz gittik Moskvaya. VDNH, bütün semyaylan. Oradan taa... Oradan önce muzıka ailesi mi gittiniz? Muzıka ailesi bizi o zaman te, o patriotlar şindi yok. Mariya Vasilyevna Maruneviç, Dionis Nikolaeviç Tanasoglu. Bän tutêrım aklımda. O insan hep geldi bizä dä. Evä, çok bizdä evdä kaldı. Dionis Nikolaeviç, täätüylan spor edärdi, nestä. Sän tölä çalêrsın, kiraz çalêrsın, sän bölä çalêrsın. O zaman yoktu bu internet uuru. Yoktu nestä. Hepsini biz topladık. Moskvaya gidecäyken te o çarıkları, fistannar o zaman deyärdilär, çukman. Bizim gölmeklär, kuşaklar, te onnarı hepsini biz insandan topladık. Yoktu, nicä şindi herbir kolektiv giiyimli. Hepsinin var formalı, hepsi giiyindi, nestä. Biz onnarı topladık küüdä. İnsandan çarıkları, çukmannarı, nesteleri. Da gittik Moskvaya. Duygum kolektivindä kaç yıl çalıştınız? Nu, esaplayın, te bän 87-dän beeri bessmennıy 31 işledim. Hep bir önderci? Hep bir önderci. Nicä başladınız 20 yaşından? 31 yıl önderci işlediniz. Da önderciyim. Önderciydim. Şindi geçtiniz bu orkestra. Şindi geçtim bu orkestra. Buraya geçtim. Burada var pek çok işlär sölemää. Neçin oldu bölä? Bak te, Kıpçak küüyünü annadacam birazcık, ani orada başka türlü insan. Diil ani prost, diil ani islää, diil prost uurundan da diil islää erdän. Herbir dom kulturanın, kultura evin ilkin bakılêr, kim orada direktor dom kulturı, ilkin te o. Baş. Nicä baş. Te o baş. Kıpçak küüyündä te Anna Nikolaevna Kopuşçu bizdä. Sora te primar Oleg Födoroviç Garizan. Ani поддерживает te kulturayı. Te biz aşırıdan muzıkantlar. No ona deyni lääzım kultura, o adama lääzım. O bizi tutêr. O bizä ödeer. Sora te Kıpçak küüyündä Anna Nikolaevna o aldı işin önünü dä biz onu sesleeriz. O bizi sesleer, neredä etişmeer. Pek сплочённый kollektiv, pek islää insannar. A bizdä Kazayakta olmadı bu. Olamadı. Bän 31 yıl bän işledim руководитель Kazayak küüyündä. Te nicä geldi te bu vlast. Te şindi te bu 4 yılın içindä bizdä daaldı hep, bütün dom kultura. Büün Kazayak dom kulturasında bir dä квалифицированный специалист muzıkant yok. Dom kulturada yok muzıkant, bir dä kişi. Pek istämeerim politikaya dalmaa sabaa vakıdında, ama bu sizin acınız, bu o, neylän siz yaşadınız, hem dä ne büün tutêrsınız aklınızda. Ne oldu Duygumnan? Nasıl başarıldı bu kollektiv? Ne oldu Duygumnan, diil islää işlär. Deyecez, ani politikaya karışmayacez, ama bir ay geeri oldu attestaţiya kollektivu. Ani Duygum orkestrası büünkü gündä lääzım da olsun, te nicä vardı. Образцовый kollektiv. Bizdä olmadı, neçin bän braktım. Bizdä vardı nicä olsun, ani primar mı, deputat parlamenta mı, deputat Народного собрания, bizim küüdä 15 sovetnik, desinnär, ani ya brakın o küsüleri, brakın o küsüleri, davay, TÜBA hazır, kolektivi daatmayacez. Savaşacez onu toplamaa. Ama bir dä kişi yaklaşmadı, hepsi sustu. Spisokta varız, a bizi snimat ettilär. A to zvaniye obraztsovıy almasa, bän bileyim, nesoy alınêr. Nesoy iş o. Da to benim trudum saymadılar bişey. В первую очередь директор Дом культуры. Ani o lääzım kaçınsın. Da şindi duygum yok bizdä. Duygum yok, var şen ava. Georgiy Konstantinoviç, ikinci solist için söledik, Födor Kapusçu. Sade tek bir kollektivdän, orkestrdan adam, angısı çalışêr bu kollektivdä, o da solist. Onun için kısacıktan söledin mi? Födor Kopuşçuylan biz pek çoktan, taa bän 87-ci yılda taa açan taa çekettim. O da üürendi, bän kultprosvetuçilişçedä. Söleyecäm, ani Allah vermiş ona iki elli. Talant. O tek Kıpçakta pek çok yılda da işledi. Bendä Kazayakta da işledi. O Duyguma da bän onu aldım. Pek gözäl sesi var. Pek bir islää adam. Hem üürenän, hem dä talantlı. Hem üürenän dä talant, talant Allah vermiş iki elli. Ölä. Bir dä sesleyelim onu o zaman. Bir dä sesleyecez onu. Hadi. Kayrımlar bölüyerdä, mari dalga gibi denizdä. Kayrımlar bölüyerdä, mari dalga gibi denizdä. Bän sevinerim insana, ne pek käämil bu zaman. Bän sevinerim insana, ne pek käämil bu zaman. Hey! Hop, hoppa! Hey, hoppa, hoppa! Açan alırsın teynä sän genä ellerinä, açan alırsın teynä sän genä ellerinä, sevinç arêêr havezlä, hem ürektän dä şennä, sevinç arêêr havezlä, hem ürektän dä şennä. Hey! Hop, hoppa! Soframızda gün ekmää biz kaldırêrız şa gökä. Soframızda gün ekmää biz kaldırêrız şa gökä. Var kayrı o kadar, var hatırı kafadar. Var kayrı o kadar, var hatırı kafadar. Ey, hoppa, hoppa! Var kayrı o kadar, var hatırı kafadar. Kaç kompoziţiyanız var, hem dä büünkü gündä nesoy repertuarınız var kollektivdä, orkestrada? Kompoziţiya Födor Kopuşçuda da, Maşada da Topal çok bizdä var. Repertuarımız bizim var bulgar türküsü dä, var moldovan da. Şindi dä savaşêrız yapmaa bir çingenä türküsü. Sora rus, ukrain. Bizim repertuarımız var, nicä demää, всесторонний. Var mı ölä yaratmalar, angıları yazdırıldı masus orkestraya deyni? Var. Var, te şindi bän yazdım bir türkü kıpçak için. Lafları mı yazdınız? Lafları yazdı, lafları yazdı bizim bir kazayaklı yazıcı. Pek talantlı bir çocuk. Bendän biraz büük. Mandacı İlya. Bän ona poprosit ettim, kıpçak için yazsın. Muzıkayı da bän kurdum, yardım etti bana Boris Afanasyeviç Kalçu, direktor Dom kulturı Vulkaneştä. No, o türküyü biz taa çıkarmadık. O şindi olacek konkurs. Lääzım. Bu taa lääzımdı bıldır olsun. No, finansım. Nesoy konkurs? Bän sölämeyecäm şindi nesoy konkurs, no diil восходящий, te eni, bizdä Gagauziyada. Eni türkülär. Hazırlêêrsınız eni yaratmayı. Eni, o var hazır. Aha, kim çalacek? Onu çalacek. Taa определяться olmadık. Bilmeeriz taa. O bizdä hazır. Laflar da, müzik kurulu hepsi. Lääzım işlemää taa, yaratmaa, ölä mi, dooru mu? Var çok, yazdım Kazayak için, o türküyü, ani işittiniz, ilerlerdä. Kazayak için var, sora instrumental kompoziţiyalarım. Savaşêrım, nasıl ani kalsın. Bän yazmasam, bekim olmayacek. Helal sizä, saalık ellerinizä, becermeklerinizi kullanasınız, gençleri dä geerdän üüredip getiräsiniz. Vladimir, gençlerä ne var ne söläsiniz, angıları muzıkayı severlär? Severlär, ama bekim yok, deyecez, ayledä bir kimsey muzıkacı, ani bölä yardımcı olsun. Sizin dä bobanız, kızkardaşınız yanınızda, deyecez, enişteniz yanınızda bulunêr. Kimä yok kim bir yol versin, yardımnasın. Bu uşaklar acaba ne yapsın? Bu uşaklar, var nicä söleyim, gitsin sade ileri. Naşı beenerlär, onunnan zanaatlansınnar. Muzıkayı beenärsä, brakmasınnar, lääzım kaldırmaa bu işi, ilerletmää. Açan yok yardımcı, o taa zor. Nu, diil lääzım brakmaa, lääzım gitmää sade ileri, savaşmaa, добиться своего. Biz ihtärlêêrız sizä, sizä lääzım. Onun için geerdän hazırlêêrsınız gençleri, bu dooru. Genç, dooru. Bölä dä lääzım olsun. Sade ileri hem dä sade kendi istediinä görä yapmaa adımnarı. Büünkü gündä genä var kolaylık danışmaa bölä insannara, kimin var yılları muzıka uurunda artık arkasında. Var kimdän nasaat almaa, çünkü gagauzlar, onnar açık, onnar paylaşaceklar, yardım edeceklär. Kim dä yaklaşmasın, kim dä sorumnusu olmasın. Bölä insannar nicä sizin üzünüzdä. Dooru, dooru. Hem tutturêrsınız, bunu da bileriz. Artistlarımız da hep ölä. Dostlukta yaşêêrlar. Yok ne pay etmää. Lääzım kulturayı ayaa koymaa, lääzım kulturayı ilerletmää. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Gözäl işlär annattınız. Var nedän örnek almaa. Siz az bir şey çıkêrsınız bölä sţenalara, bunun için sizin için taa sorumnu annatmaa, taa sorumnu göstermää. Açan olacek eni yaratmanız, umut ederim, ani geleceniz bizä dä, onunnan da paylaşacanız. Çaaracez, обязательно gelecez. Saa olasınız. Şen Ava halk muzıka orkestrinin başı bizimnän birliktäydi. Georgiy Konstantinoviç Danaci hem dä Vladimir Topal, bu orkestrinin en genç çalgıcısı. Musaafirlerimiz Kıpçak küüyündän. Herzaman sevineriz, açan geler bizim Gagauziyanın küülerindän kultura çalışannarı mı, sıradan mı insan, olsun, uzmannar mı, diil önemli, angı uuru kaplêêrlar, ama annatmaa, ne için insan işleer, neyi sever, ne o getirer bizim gagauzlara. Bunun için lääzım. Sizä ii bir gün, gözäl bir gün dilerim. Kıpçak küüyünä büük selämnär. Programamız ilerleer.